An luan a bhí ann, agus bhí Máire ag caint leis an ngarm thóirí. Dúirt sí leis go bhfuil é staidéir a dhéanamh ar an gceimic i ngáilbh. Bhí eolas á lorg aici. Dúirt an ngarm thóirí le go mbeadh uirthi a bheith ag obair go dian chun ceithre chéad puinte a fháil. Tar éis scoile, bhuail Máire lena cara úna. Díor úna uirthi ar bhfuil é ciscile imirt. Dreagar Máire go raibh brónairí, ach go raibh a lán obair bhaile aici an oíche sin. Dóg sí slán le húna agus siúil sí a bhaile. Níos déanaí an tráthnóna sin fuair sí gléach óna cara Liam. Dúirt Liam go mbeadh scan an íontach ar siúl i Bictreolaíon an Savoy ar a thocht a chlog. Díor Liam uirthi ar bhaile é dul go dtí an scanan in éineacht leis. Ghabh sí leisce leis tuis go raibh ais de Gaeilge le déanamh aici. Gach tráthnóna bhíodh Máire ag staidéir ina seomra leapa. Lá bhain bhí a tuismitheoirí ag caint fúithí sa chistean. Bhí a thathair buartha faoin méid staidéir a bhí á dhéanamh aici. Dúirt a máthair go raibh sí cíolmhar, go dógann sí sos ag an deireadh seachtaine. Dúirt sí nach mbeadh ann ach cúpla mí eile. Lá na dtíortha bhí sceitimíní ar Máire, fuair sí ceithre chéad caoga puinte san Ardteist. Bhí a tuismitheoirí anamh ródúlaistí, agus bhfuil siad go hardaí. Dúirt a cairde go raibh na tíortha tuilte go maith aici, toisc gur oibrigh sí go dian. Ag deireadh an tsamhraidh, bhog Máire go gcailbh. Ar an gcéad lá meán fómhair, bhí clárú ar siúl sa chláiste. An seo ar deireadh a dúirt Máire le féin. Bhí áthas an domhan orthu bheith ag freastal ar ollscoil na gcailbh.